hlub luag, nws ua tau lawv li Vajtswv txoj lus tau seem fwm tseg kom peb ua. Rau qhov kev hlub tsis yog tuab neeg nplaj teb li. Kev hlub yog Vajtswv. Vajtswv txoj lus yeej qhia tias, I am love, kuv yog kev hlub. Yog hais tias nyob hauv koj muaj kev hlub ces yog muaj Vajtswv nrog koj nyob. Yog muaj Vajtswv nrog koj nyob lawm ces koj yeej muaj kev hlub. We cannot separate. Peb yuav muab kev hlub separate from Vajtswv tsis laib, rau qhov kev hlub yog Vajtswv. Yog Vajtswv nyob hauv koj lawm ces koj yeej yuav tsum flow kev hlub dlwg mus rau lwm leej lwm tus, dlwg rau tus kws txom nyem, dlwg rau tus tib neeg kws tsis muaj leej twg hlub, dlwg rau tus tib neeg kws tsis muaj leej twg pab, dlwg rau tus tib neeg kws tsis muaj kwv muaj tij. Yog txuj kev hlub ntawd kws yog Vajtswv nyob rau hauv koj lawm, koj ua neej yeej tsis nyuaj rau koj hlub tuab neeg nplaj teb, yeej tsis nyuaj rau koj hlub Vajtswv pawg ntseeg, yeej tsis nyuaj rau koj hlub lwm leej lwm tus los li. And we haven't done or love one another enough to the point that we can say we have fulfilled the law. Peb yeej tseem ua tsis tau tav, ua tsis tau tag, hab ua tsis tau zoo txug has tas txuj kev hlub li lwm tus, yeej tseem tsis tau enough moog txug rau qhov has tas peb has tau has tas Vaajtswv tej dleb tej num, Vaajtswv cov txuj lug, Vaajtswv kev seem fwm tag lawm nyob rau peb lub neej. Peb tseem tug nciab tug ncuav, peb tseem hlub tuab neeg tsis enough li kws Vaajtswv txuj kev ntshaw xaav kom peb hlub, xaav kom peb flooded the church, flooded peb lub community, flooded the whole world, kom peb txuj kev hlub yuav dlwg moog rau peb pawg ntseeg, rau peb lub cuab lub yig, dlwg moog rau peb lub community, peb lub zej lub zog, dlwg moog thoob plaws qab ntuj. Es thaum peb muaj kev hlub lawm ces kev kws peb yuav muab rau tuab neeg nplaj teb yooj yim heev lawm, nws tsis nyuaj rau peb lawm. Peb tsis muaj mus qes, peb muaj kev hlub kws yog Vaajtswv nrug peb nyob lawm ces kev kws hlub tuab neeg nplaj teb, muab rau tuab neeg nplaj teb, it's very easy, it's not that difficult no more. Tab sis yog thaum peb tseem muaj nqis ntau up to here, ces peb txuj kev hlub very limited, rau qhov Vaajtswv nyob tsis tau rau peb. Ces thaum kws has txug kws yuav cev tes cev rau tuab neeg nplaj teb ces peb has yam worse, peb muab kauj dua las los yog kauj dua las, nws hurt peb, mob peb, ua rau peb yuav make decision to give very difficult, nws nyuaj rau peb kev txav txim siab. Vaajtswv txuj lug tas tab tiv nuj nqes, tiv kev hlub, tuab neeg txhob pum Vaajtswv, tuab neeg txhob paub Vaajtswv. Es tag yam no, love, nws zoo li peb qhov spiritual money. Es peb yuav coj hlub tuab neeg nplaj teb, paab tuab neeg nplaj teb, cawm tuab neeg nplaj teb, help them. Nej puas paub tias muaj tej tug kws nyob rau yav qub qaab es nam xib hwb txav txim siab paab puab, puab tau txais puab quaj, puab lug kua muag, puab has lus mas tias, xib fwb, kuv ua neej laug nej no es kuv nam kuv txiv ntawd tsis hlub kuv npaum li koj hlub kuv. Nej paub tias cov no yog lug nyaj lug kub, lug ntuj ceeb tsheej, lug koob hmoov, kuv yuav Vaajtswv qhib nws lub ncauj has rau yus. Love is like our spiritual money. We must use it, otherwise we will lose it. Vaajtswv muab ib co nyaj kws yog kev hlub rau peb na. Wonderful, wonderful. Yog tseem tseem nyaj tseem kub rau peb coj mus hlub tuab neeg nplaj teb, paab tuab neeg nplaj teb, cawm tuab neeg nplaj teb. Tab sis many times Vaajtswv txuj kev hlub peb cia li muab puag rau peb tug leeg, peb tsis kam muab rau ib tug, peb tog li tug hlub peb, peb tog luag cawm peb, peb tog luag paab peb, peb tog luag cev rau peb. Ces peb cia li no qab peb tig dlej tig num, kuv yuav Vaajtswv hlub peb yuav mus ua. Hab tiv nuj nqis os mog, tiv yog tiv ci hlub xwb na. Es koj txhaj le muab tau, thaum koj muab tau ces yuav ua rau tus tib neeg yuav paub koj tau Vaajtswv. Ces thaum nws taag kev cai sab ces nws tas kuv yuav ntseeg yog koj tus phooj ywg tus Vaajtswv. Ces thaum no nws yuav hu koj, ces koj yuav moog saib nws, ces nws yuav qhau hau rau koj, nws lees tej kev txhaum kev txhua, es nws yuav txais ua Tswv Yexus koj tus Tswv tus Cawm Seej, es koj muaj qhov privilege cawm ib tug tib neeg kws potentially yuav mus ntuj tawg, tab sis koj intervene, koj tshum yuav, koj coj tus ntsuj plig ntawd mus ce rau Tswv Yexus, es Tswv Yexus coj mus ntuj ceeb tsheej. That is beautiful. Many times they rich in faith, peb kev ntseeg mas muaj txag nplua nuj, ci nrag ua ab le, tab sis we poor in love. Peb sab ntsuj plig, peb sab kev ntseeg mas tawg paj ntxim ntxim zoo tej paj nuav zoo nkauj, leej twg los xaav thaij tuaj. Peb has tau mas cuag li peb yog tuab neeg qaum ntuj nyob rau nplaj teb, peb yog angel among people. Peb lub qhov ncauj peb yeej tsis paub txaj muag li, peb so proudly raise peb qhov kev ntseeg mus rau qhov status kws tuab neeg cannot imagine. Peb so rich in faith, peb txoj kev ntseeg, tab sis peb so poor in love. Peb muab tau tus tuab neeg ntseeg Vaajtswv faithfully, tab sis when it come to giving love, zero. Peb paub ntseeg Vaajtswv, tab sis peb tsis paub hlub Vaajtswv. Peb nplua nuj rau txoj kev ntseeg, tab sis peb pluag rau txoj kev hlub. Ces peb txhaj cem tsis tau rau leej twg. Muaj ntau zag peb ho so rich in love, tab sis we poor in giving. Peb mas peb tas yuav tsum hlub tuab neeg nplaj teb, yuav tsum paab tuab neeg nplaj teb, yuav tsum txhawb tuab neeg nplaj teb, peb has txhij has txhua li, tab sis when it come to giving, qis teg, we are so poor. We are so poor. Peb pluag, peb muab tsis tau, peb muab peb khuv xim, peb muab peb chim, peb muab peb npau tawg, peb tsis xav hnov. Ua li tag kis no peb kawm Sunday school, peb has ntau ntau, puas yog tsis tuaj tshawv, puas yog tsis kam ntseeg Vaajtswv? Yog koj muaj kev hlub kws yog Vaajtswv nyob hauv koj, ces koj muab koj yeej tsis khuv xim, koj yeej tsis txaj muag rau txoj kev muab ib sab li. Koj mus plhus puag ntxa muab rau Vaajtswv cov kev cawm rau nplaj teb. God gave so much, but we still blind in our love and giving. Vaajtswv muab so much peb, nws bless peb tau heev, nws foom koob hmoov rau peb beyond qhov kws peb twb tsis tau paub, twb tsis paub txug, es peb cia li khav tas peb txawj peb ntse, es txhua yaam peb muaj no yog peb lub peev xwm xwb, peb tsis xam txug Vaajtswv nyob rau peb lub neej, be part of peb lub neej, bless peb, paab peb, txhawb peb, tib thaiv peb. Tab sis peb mus nyob rau lub nom ntuj peb khav has tas peb muaj hwj chim, peb txawj peb ntse, peb paub txhua tsav txhua yaam, tim luag puav leej yog kuv xwb txhaj li tau, tsis yog kuv tsis tau no. Peb cia li completely ignore Vaajtswv, abandon Vaajtswv, es tsis nco txug Vaajtswv. Vim li nuav, Vaajtswv hlub peb kawg sab kawg ntswg kawg plab kawg plawv. Vaajtswv muab, nws muab the best, nws muab qhov zoo tshaj plaws li. Nws muab nws tus tub txuj sa, nws theej koj hab kuv peb lub txhoj. Tab sis peb still blind, dlij muag rau kev hlub, dlij muag rau txuj kev muab. Tuab neeg nplaj teb txhaj tsis pum miracle, pawg ntseeg txhaj tsis revive. Revival txhaj le tsis happen and take place in the congregation. Peb hlub tuab neeg nplaj teb, peb hlub Vajtswv, peb hlub Vajtswv tej dleb tej num, leb peb tej tsug peb lub qhov ncauj nkaus xwb, tsis tawm dhau qhov ntawm peb lub qhov ncauj mus rau tod, ces peb yeej tsis, peb txuj kev hlub can never hla dhau peb lub qhov ncauj mus rau sab tod, es ua rau tus tuab neeg ho tsis tseem, ua rau tus tuab neeg ho tsis to taub, ua rau tuab neeg hais tias li surprise. Wow, es nplaj teb no tseem muaj ib tug kws muaj kev hlub ntau npaum li no los. Nej puas paub tias nej ntau zag nej qhov twg hlub nas xwb, nej xav tsis tawm. Nej tias Vajtswv, tus no puas yog koj tus hlub? Cov phooj ywg, kuv xwb tau yuav luag peb lwm. Kuv puas tias peb cov tib neeg hlub Vajtswv hlub tsawg? Kuv yog Vajtswv tub txib sawv cev nruab nrab ntawm Vajtswv hab nej, tab sis txhua txhua pawg ntseeg kuv mus nyob tseem muaj tsib rau yim txoj hlub. Puas consistent, puas tsis qee sab rau txoj kev hlub, qee, puas mus no pluag mov puas ncu txhua yam, puas mus tab laj puas ncu txhua yam, puas yuav neej ntsa puas ncu txhua yam, puas them puas cov npam puas ncu txhua yam. Very few. Yeej tsis tsheej 10 leej kws yog Vajtswv hu yog hlub. Mas ntau zag kuv tias Vajtswv, es cov no yog cov koj xaiv xwb los? Cov phooj ywg, yog koj ua koj lub neej ntseg Vajtswv tau npaum no lub xyoo, es koj hlub tsis tau koj tus xib hwb koj cov thawj coj ib qho me me, kuv hais rau koj hais tias nqe zus ntawm Vajtswv ntshe yuav tsawg tsawg kawg li. Tsawg heev cov phooj ywg. Txhob ua tus tib neeg dlig mus rau txhua yam kws yog Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Txhob ua tus tib neeg kws lag ntseg rau txhua yam kws Vajtswv rau muab rau koj muaj txhij muaj txhua. Es yus yuav ua ib tug tib neeg ntseeg Vajtswv dlig mus, ua ib tug tib neeg ntseeg Vajtswv lag ntseg, es nyob puas muaj nqis rau Vajtswv mas? Puas muaj nqaj hau rau Vajtswv mas? Qhov thib ob, reduce our debt and increase our spiritual love. We must do our best to reduce our debt so that we can increase our love for others. Peb yuav tsum tau siv zog, peb yuav tau thov Vajtswv, peb yuav tau ua kev cai yoo mov, peb yuav tau cut peb qhov expense, kom peb txhob tiv nuj nqis rau lub neej nplaj teb mus ntau ntau, es peb cia li hlub tsis tau Vajtswv tej dlej tej num, hlub tsis tau Vajtswv cov tub txib tub khav, hlub tsis tau Vajtswv cov me tub me nyuam, hlub tsis tau cov tuab neeg kws txom txom nyem tsis muaj leej twg hlub es puab ua neej ntsug yus kuv mus. Nyob ib hnub xeem ib hnub tas pig kig yus noj dlaab tsi. Nyob tej lub tsev koj nyob sab ub koj pum tuab neeg nyob sab nraud nag lug ntub yus. Vim peb txuj kev tig qi ntau dhau lawm es peb txhaj ua tsis tau Vajtswv tej dlej tej num es Vajtswv lub hwj chim txhaj cawm tsis tau cov tuab neeg. We cannot continue living. Sab nqaj tawv los tiv nqe, sab ntsuj plig los tiv nqe. That's not who we are. Peb tsis yog cov tuab neeg ntawd. We are the chosen one. Vajtswv kho peb to be faithful Christian. Vajtswv hu peb kom peb dhau los ib co tuab neeg ncaj ncees tas tas li. Yog koj ncaj ncees tau rau Vajtswv ces lub nplaj teb no koj yeej ncaj ncees tau. Yog koj ncaj ncees, whatever koj touch, qhov ntawd yeej ncaj ncees. Yog koj dlawb huv lawm, whatever koj give, qhov koj give ntawd, qhov koj muab ntawd yeej dlawb huv. Koj tshwv qhov twg qhov ntawd yeej dlawb huv. Qhov kev dlawb huv kev ncaj ncees yog Vajtswv li, tsis yog tuab neeg nplaj teb li. 30 tug neeg nplas tias we cannot be faithful rau txuj kev ncaj ncees txuj kev dawb huv. Yog tsis muaj Vaajtswv plig, Vaajtswv lub hwj chim strengthen peb, txhawb peb, peb ua tsis tau ib tug tib neeg dawb huv, tib neeg ncaj ncees, rau qhov peb lub sab ntshaw kev txaus kev txhum, peb lub sab enjoy txuj kev kws tsaus ntuj quas nti, peb lub sab enjoy txuj kev lom zem kws tim txhaa kws ua rau Vaajtswv luag tsis tau. We cannot continue living. Peb yuav continue ua peb lub neej zoo li no tsis tau. Sab nqa tawv los tiv nqe, sab ntsuj plig los tseem tiv nqe. Txhais tau tas sab nqa tawv los tiv nqe ntau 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 mas tsuas yuav tuag li. Sab ntsuj plig los yeej tseem tiv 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 nqe, yeej hlub tsis tau ib tug tib neeg, paab tsis tau ib tug tib neeg, txhawb tsis tau ib tug neeg, tsaa teg rau luag, yeej tsis dawb huv, yeej ua rau Vaajtswv teb tsis tau koj tej lus koj thov, koj tsaa teg thov Vaajtswv. That's not who we are. Peb tsis yog cov tuab neeg no ntawd. Cov tuab neeg no tsis yog cov tuab neeg kws peb promote. Cov tuab neeg no yog tsis yog cov tuab neeg kws peb welcome los ua peb tug tswv cuab. Peb yog cov ntseeg. Txhais tau tas peb yog cov ntseeg. Lus ntseeg no ces txhais tau has tas peb lub neej txawv lawm, peb lub neej tsis zoo li qub lawm, peb lub neej completely turn upside down, transform. Rau qhov Vaajtswv muab peb hloov tag tag. We no longer the same person. We no longer think the same. We no longer view lub nplaj teb nuav leg kom tuab neeg nplaj teb lawm. We should do better than people in general. Peb yuav tau ua better. Hnub no kuv pam xeeb txais yuav Tswv Yexus ua kuv tus Tswv. Make sure kuv lub neej better. Our lives must be rich in love. Peb lub neej yuav tsum npluaj maj kev hlub, npluaj maj txhua yam kws zoo kws yog Vaajtswv le nplwg hov ntawm Vaajtswv lub xub nlag lug rua tuab neeg nplaj teb. Koj zoo li lub qhov faucet kws yog tus kawg dlej na. Koj qhib ces dlej nrov tsuag xwb, koj kaw ces dlej txawm ntau npaum li cas los dlej yeej tsis nplwg. Es muaj ntau zag ces peb zoo peb tuaj nram kawg dlej nyob sab nraud, mej puas pum nrug nyuaj tawv nyuaj tawv nyuaj teev nyuaj teev. Peb tsis zoo li tus kaug dlej qhib hlo nrov tsuag. Peb zoo tus kawg dlej, zoo peb tus kawg dlej hov ntag. Nrug ib teev ib teev ib teev xwb. Kuv hais rau cov, kuv khuv vaj kuv tsev tas mej tuaj khuv tus hov tas peb poob nyaj ntau, txhob nyuaj siab, peb cov dlej hauv aav xwb. Ok. Peb ua neej nyob peb txuj kev hlub zoo li tus kawg dlej nrug ib teev ib teev ib teev xwb. Peb puas paub txaj muag rau Vaajtswv? Mej puas xav tas Vaajtswv txaus sab rau mej lawm, tes dlej ib teev ib teev hov ntawd xwb na? Vaajtswv tsim mej zoo li tus kawg dlej qhib hlo dlej nrov voog na. Ib teev ib teev ntawd xwb ywg tau dlaab tsi lawm? Puas tau noj a? Puas yuav tag paj txi txiv? Haus puas yuav kaj sab quas lus mas? No. Peb lub neej yuav tsum nplug nuj txuj kev hlub, surround peb lub neej. Txhua yam kws peb ua peb nqis tes lawm, Vaajtswv yam kws cawm tuab neeg nplaj teb kws zoo tshaaj plawg kws tsis muaj tuab neeg nplaj teb muaj. Tawm moog ua rau tuab neeg nplaj teb surprise, ua tuab neeg ceeb, ua rau puab xav tsis tag, ua rau puab paub tas wow, kuv tsis tau saib tsis tau si, tsis tau pum tsis tau ntsib ib txuj kev hlub zoo li nuav. Muaj ib tug nws has li nuav: The real beauty is in the heart. Yam kws zoo nkauj tshaaj plawg yog nyob rua lub plawv sab. The real treasure is in heaven. Cov kws tseem nyaj tseem kub tag tag nyob saum ntuj ceeb tsheej. The true salvation is in God. Txuj kev cawm dim kws yog tseeb has ntawd, txuj has ntawd nyob rua ntawm Vaajtswv. The real joy is loving God and His people. The real joy yog nyob rua ntawm txuj kev hlub Vaajtswv, hlub Vaajtswv cov tuab neeg. Muaj ib tug has le nuav ntag, we are not put on earth for ourselves. Peb tsi yog Vaajtswv tso peb lug rua nplaj teb nuav phwj yog vim yus tug keej, but are placed here to reach people, to love people. Vaajtswv tso peb lug nyob rua nplaj teb nuav kom peb zoo rua qhov chaw kws tuab neeg tau cawm sav, tuab neeg tau phooj ywg, tuab neeg tau koob moov, tuab neeg tau txhua yam dlwg hov ntawm Vaajtswv rua ntawm koj moog rua tuab neeg nplaj teb. If you are there always for people, yog koj nyob hov ntawd txhua lub caij lub nyoog rua tuab neeg nplaj teb ces, then in time of need, thaum koj toob kas, thaum koj qaug zug, koj nkeeg lawm, koj qaug lawm, someone will be there for you. Es thaum koj zoo li hov ntawd lawm ces yug Vaajtswv yuav coj li leej li tug lug txhawb koj lub zug, sau koj lub kua muag, puag koj, ua xub pwg rua koj. Tab sis koj nyob, es koj nyob nyas xwb, koj tsi hlub tuab neeg, koj tsi mob siab rua tuab neeg, koj tsi pum txug tas Vaajtswv tso kuv lug rua lub nplaj teb kom kuv yog qhov chaw kws txhua yam zoo hov ntawm Vaajtswv dlwg moog ywg tuab neeg nplaj teb. Ces ua neej taag no, koj lub neej tsi muaj ib yam dlaab tsi Vaajtswv proud, Vaajtswv lub quas ntxhi, Vaajtswv txaus sab qhov muaj plhu quas ntxawg. Qhov thib peb, love is a debt that we must own to each other. Kev hlub yuav tsum yog cov nqe kws peb tiv li leej tug. Love is something that we still owe to so many people, including our family, friends, stranger, even us. Kev hlub no nws li nuav rua peb ntau leej ntau tug peb tseem tiv nqe, peb tsi kub sab them le. Peb yeej tsi mob sab rua txuj kev kws them le. Peb yeej tsi nquag quas plag txaus sab quas lo them. Kev hlub kws peb tiv li leej li tug. Peb lub cuab lub yig peb hlub tsi tau. Peb kwv peb tij peb neej peb tsaav hlub tsi tau, peb phooj peb ywg peb hlub tsi tau. Txaus. Peb ua neej tiv nqe, sab nqaj tawv los tiv, sab ntsuj plig los tiv, cov phooj ywg. Ua cas yuav tiv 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 mus txug hnub yuav qhov muag qia yus puas ntshai Vaajtswv os? Lub neej no yus puas dhuav? Lub neej no yus ua yus puas txaj muag rua Vaajtswv? Yus lub muaj lub ntsej muag zoo nkauj zoo nraug kawg li tab sis mas yus saab sab saab ntsws, qas ntsab qas ntuv rua Vaajtswv, tsi muaj qhov zoo rua Vaajtswv li cov phooj ywg. Love is one thing we still can't give unconditionally, even though it is not ours. Kev hlub yog ib yam kws peb yeej tseem tu nceeb tu ncua rua txuj kev kws muab lug quas ntxhi, muab txaus sab quas lo, muab taag nrho rua tuab neeg nplaj teb. Txawm yog has tas kev hlub hov ntawd twb tsi yog peb le na, yog Vaajtswv le, qhov Vaajtswv yog kev hlub, noob neej tsi muaj kev hlub cov phooj ywg. Noob neej txuj kev hlub ces very limited condition. Koj ua li nuav kuv mam li muab koj, koj ua li nuav kuv mam li paab koj. Yeej tsi muaj ib tug kws ua luag quas ntxhi, it's okay, I love you anyway. Even though koj tsi deserve anything, I love you. Koj tsi yog ib tug tuab neeg kws kuv interest in loving you los I still love you. Koj yog ib tug tuab neeg kws kuv yeej tsi kub sab yeej tsi tuaj zug lawm los, hey, I love you. Because the love that in me is Christ, it's God. And that kind of love I need to give it to you. You don't want my love. My love is so ugly, so painful, conditioned. You have to do this, that, es kuv thiaj li hlub koj. But the kind of love that I can give to you without any condition, yam kev hlub kuv yuav muab tau rau koj es tsis muaj any kev, tsis muaj ib txuj lus khi li lawm, yog Vaajtswv txuj kev hlub xwb. Yog kuv txuj kev hlub muab rau mej ces good luck, txhob npau suav kuv puas yuav hlub tau mej. Kuv hlub tus hlub kuv xwb, kuv tsis lam hlub tus hlub thiab rau kuv ziag. Tsis yog Vaajtswv txuj lus txhais tas set a great example rau peb. When come to love debt, only you can pay for it. Nobody else can pay on your behalf. Thaum koj tiv nuj nqis ntawm kev hlub na, tsis muaj leej twg sawv cev tau koj li os, koj yuav tsum tau thim koj. Tsis muaj leej twg sawv cev tau koj thiab. We all have debt. The payment is due. Tsis tas hnub no peb tsis pum peb qhov kev hlub kws need to pay. Kev hlub peb yog ib qho nuj nqis peb tsis pay lawm. Hnub Vaajtswv yog tus collector, Vaajtswv mam li hu xov tooj rau koj, yog koj tsis hlub kuv, yog thaum no lig lig os. Lig lig os. Don't take our love back to God. He is not going to be happy. Txawm yog peb txoj kev hlub rov qab rau Vaajtswv, Vaajtswv tsis happy. Vaajtswv tias, I give it to you. You need to give to the world so that they see the light, so that they know the truth, and the truth will set them free. So that my son can rule the kingdom, and they will live in peaceful and joyful. So, txhob ua ib tug tub ntseeg, ib tug ntseeg sab nqaj tawv lawv tiv nqes, sab ntsuj plig lawv tiv nqes. Find way to reduce koj qhov debt so that you can increase your spiritual wealth. Nrhav kev kws reduce koj cov nuj nqis, sub koj thiaj li muaj kev hlub, koj thiaj li increase tau koj txoj kev hlub rau leej twg. Our spiritual love debt is due every day. Peb tiv ntau leej ntau tus lawm kev hlub, peb yeej tsis them, peb yeej tsis concern, peb yeej tsis mob sab, peb yeej tsis tu sab tsis chim. Ces txhob qab qab hlub kev hlub, ces txhais tsis kam muab rau leej twg. Txhob ua. Be the very best in love people. Yog Ntsoj Qaum Tsib qhia rau peb that the greatest love you can show is to give your life for your friend. Tus tub neeg kws understand lawv tiv nqi, tiv ntawm kev hlub, yog tus tub neeg kws nws willing to pay the ultimate price. Yog tus tub neeg kws nws txaus sab hlo theej tus lub txhoj, yog Yexus theej peb lub txhoj. Jesus emptied all his love for mankind. He went home empty. Yexus laub lug tag nrho txuj kev hlub kws yog Vajtswv muab rau tuab neeg nplaj teb, nws rov qab moog empty, yeej tsis muaj ib qho dab tsi rau neeg. What about you and me? Koj hab kuv ne, cov phooj ywg? Are we doing okay with our love debt to others? Peb puas tseem tiv tuab neeg nqi ntawm kev hlub? Get rid of your debt, your debt. Tawm tsam kov yeej koj cov nuj nqis, so you can increase your love. Kuv ua Vajtswv tsaug kws kuv end up in the ER rau qhov kuv cov sugar. Thaum kuv nyob tid koj paub tias kuv mas xav ntag ntuj. Qhib lam kuv nyob kuv tom tsev, yog kuv moog los kuv moog tuaj kuv koj, kuv txhob tiv nuj nqis. Rau qhov thaum kuv nyob Oregon ne, kuv mus pw tuaj mos xwb yog 15 phav los kuv yuav yog thiab. Tab sis kuv twb tsis to taub txug tas Vajtswv, thaum kuv mus pw kuv tsuag tsuag zoo li tsis tau li. Nej paub Vajtswv tsa kuv na, get up, get up, tsis tau txug caij koj mog. Ces lawv moog tim ER, ntsuj mus txhawj mas thiaj koj. Nws hauv kuv cov bill tuaj, peb xav tsis pes tsawg, Emergency na. Gas. Gas no. Qhov kuv them lawm. Gas them lawm. Hallelujah. Kuv saib kuv dlaim piaj thaum twg kuv pum dheev lub hospital kuv mus pw kuv tes, kuv tsis kam qheb. Es kuv hais rau Vajtswv tias Vajtswv, let it be. I have faith in you. I'm gonna open with my faith. Kuv qheb hlo, thuav hlo $500. No wonder Vajtswv tsa kuv mas tsis tau txog koj nab thib kaj tau mus li. Kuv mas zoo saib tsis zoo, nam xwb them hlo nam xwb tsis hais ib lus li. Kuv mas ntshai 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 nam xwb mas. Tsis noj tshuaj na zoo na mas pw ua mom tig nug qe ntau mom lawm. Kuv nug nug ib hnub dhau ib hnub nws tsis hais ib lus li nws them tag nrho xwb. Thank you Lord. Thank you. Tsis tau txais tias nam xwb phem os. Kuv siv nyaj kuv muaj ntshai nam xwb tshaj plaws li. Ua rau Amazon xwb mas yuav ua li cas txhaj tiv thaiv tau kom nws txhob pum tuaj no yog. Tab sis email tuaj no, email no mas tua tsis tau li. Ua cas koj yuav tsum muaj email na, muaj email ces nam xwb pum. Ces kuv ib siab quas ntsoov ua lub phone mas qheb tag zus seb yog tshwm rau Amazon lwm kawg, kom nws txhob pum los nws keej tag tag li, pum li, hu kawg xwb tau. What did you buy now? Tsaus ntuj nti, kuv yeej tsis tau luag yuav khoom li, tab sis nws pum tas ib muaj npe, hab nws tas nws tsis paub manage ces ib lub neej, kuv lub neej money kuv tsis manage, money ces nws manage na. Kuv tsis paub cov nuj nqis li, nws yog tus them tag nrho. Thaum twg muaj teeb meem ces koj take care, thaum twg muaj teeb meem ces nws luag ntxhi xwb. Ces every day kuv sawv luag yog tsis hnov nws hais ib tsi ces kuv tas we are okay, okay today. Kuv ua li cas, thank God, we are okay. Tab sis nws tias, honey, I wanna talk to you. Daddy, daddy, I wanna talk to you. So Lord, give me patience. Give me the Holy Spirit. Phooj ywg, txhob saib tod, txhob saib tod, txhob saib pem, txhob saib nrad. Vajtswv txwj laug hais li cas, ncaj ncees rau Vajtswv txwj laug, ces koj yuav ok. Yog koj noog tod, koj noog tod, koj noog pem noog nrad ces koj yuav ok, Vajtswv txwj laug tsis hais rau ntawd. Es koj yuav mus ua koj ib yam super dleeg, es koj tsis tau kua muag, koj yuav tsis tau nqi zog. Nyob tau phau ntawv muaj txuj sa nce hlawv muaj xiab es yuav koj muaj txuj ntawd es nws yuav ci. Vajtswv hlub mej, Vajtswv pab mej, Vajtswv txhawb mej, Vajtswv ua qhav mej, mej to taub txug Vajtswv. Mej yim paub mej, mej yim to taub mej, mej yim nkag siab ces mej yim hlub Vajtswv xwb. Txhob hlub kuv, txhob hlub pawg ntseeg, mej hlub Vajtswv ua ntej. Ces peb pawg ntseeg yeej nyob mus tog mej li os. Mej ib txhais ces tog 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 mas txog hnub peb ua peb nyuam hlub mej li, peb tsis tau txais dab tsi. Tab sis mej ib txhais ces mej yeej bless bless, ua kua muag rau pawg ntseeg ces bless peb tag mus li, mus txog hnub peb yeej say goodbye rau mej. Tab sis thaum ntawd we have a happy place. Peb rau plhws mej, peb rau kua muag dlwg, dlawb haus, peb khaus xwb, we lost a great servant. Peb tsis nrog mej tau sab, peb nrog mej zoo sab tag ntuj. Vajtswv yuav welcome mej. Vajtswv, thank you. Koj txuj lug yeej yog txuj lug cov tib neeg laj teb txuj sa, koj txuj lug yeej yog sab nraud ob sab ntsis nkaug tuaj lawm nws yeej tshaj plaws li xwb. Koj txuj lug yeej yog txuj lug tseeb, we set free. Koj txuj lug yeej yog lub teeb uas ci rau peb txuj hauv kev rau peb mloog. Koj txuj lug yeej yog txuj lug uas lag peb. txwj laug tawm qhov ntawd peb mloog. Nej rov qab nkag, tsis yog dlog dlog dlog, yog koob yog mov kev qhuas koj puav leej xwb. Thov Vajtswv koj cov ntseeg muaj tsev muaj kab muaj kub muaj kab hluas nraug, txhob ntsib teeb meem, txhob ntsib tus muaj mob ntawm Tswv Yexus lub npe zoo lub sij hawm. Tus muaj kev nyuaj siab ntawm Tswv Yexus lub npe cia li kaj siab. Tus kws nws tseem txhawj txhawj ntawm Tswv Yexus lub npe, koj nej txuj kev ntseeg yuav pab kom rau nws lub sij hawm no. Until next week, peb mam rov qab sib ntsib ntawm Tswv Yexus lub npe, koj muaj peb txhij lub tshaj plaws. Amees.